Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнине пӗлтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ мобилизаци ҫинчен калакан хушӑва алӑ пуснӑ. Унта вӑл ҫара каймалли йыхрав хучӗсене тивӗҫнӗ мӗнпур ҫынна повесткӑра палӑртнӑ вӑхӑтра тата пункта ҫитме хушнӑ. Хальлӗхе повестка тата мобилизаци предписанине паман саппасра тӑракан офицерсен, прапорщиксен, мичмансен, сержантсен, старшинасен, салтаксен, матроссен вара вӑхӑтлӑха районтан е хуларан тухса кайма юрамасть. Республикӑра вӑхӑтлӑх пурӑнакан саппасри граждансен ялан пурӑнакан вырӑна ҫийӗнчех тухса каймалла. Мобилизаци предписанийӗнче кӑтартнӑ пунктсене е учетра тӑракан ҫар комиссариачӗсене ҫитмелле. Юлашки кунсенче мобилизаципе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ суя информаци сарӑлма пуҫларӗ. Официаллӑ ҫӑлкуҫсене кӑна ӗненмелле. Ку хӑвӑрӑн лӑпкӑлӑха та, обществӑри лару-тӑрӑва та сыхласа хӑварма май парать. Тулли мар мобилизаци пуҫлансан интернетра тӗрлӗ суя информаци сарӑлма пуҫларӗ. Вӗсенчен пӗри ҫара каймалли йыхрав хучӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ яраҫҫӗ тени. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ тӗрӗс мар хыпар. Саккунпа килӗшӳллӗн повесткӑна ҫынна хӑйне вӑл пурӑнакан вырӑна е ӗҫе килсе параҫҫӗ. Урӑхла меслет ҫук. Палӑртнӑ вӑл. Чӑваш Ен салтакӗсем яланах хӑюлӑхпа, хастарлӑхпа палӑрнӑ. Хальхинче те республика ҫыннисем мобилизаци ирттернин сӑлтавне лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ӑна тивӗҫлӗ йӗркелеме хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Мӗн хушнине тӑвас пулать пуль тесе шутлатӑп. Хамӑр тӗнчене пирӗн хӳтӗлемелле, ҫамрӑксен ытларах тесе шутлатӑп. Эп хам питӗ чӗре патне илеп вӑл япалана. Мӗншӗн тесен чӑннипех те чӑтма май ҫук вӗт ӗнтӗ. Вӗсене хирӗҫ тӑмасан пирӗн пата килӗҫ. Ҫӗршыв хӳтлӗхӗ пирӗн салтаксенче. Вӑл кирлӗ, эпир ӑна ырлатпӑр. Мӗншӗн тесен пуҫланӑ ӗҫе пирӗн вӗҫне ҫитермеллех. Эпир тӑмасассӑн хамӑр ҫӗршыва хӳтлеме пирӗншӗн никам та пирӗн пурнӑҫа ҫӑлма тӑрӑшмасть. Ваттисем, ҫамрӑк пӗчӗк ачасем подвалта пирӗн ларас килмест. Пирӗн ҫамрӑксем лайӑх пурӑнмалла. Ҫитес вӑхӑтра Донецк, Луганск халӑх республикисенче, Херсон тата Запорожск облаҫӗсенче Раҫҫей Федерацийӗн тытӑмне кӗресси ҫинчен референдум та иртмелле. Донбасс халӑхне Раҫҫей йышне илессине Чӑваш Ен ҫыннисем ырлаҫҫӗ. Пирӗн славян халӑхӗсем пӗрле пурӑнмалла. Ку референдум вӑл кирлӗ вӑл. Кирлӗ вӑл. Вӗсен кӑна мар, пирӗншӗн те кирлӗ вӑл, пирӗн Российӑшӑн кирлӗ вӑл. Если вӗсен, вӗсем пирӗнпе пурӑнас тесессӗн, ҫав ку вӗсен, вӗсен ҫав ыйтӑвӗ ялан яла тухать. И ӑна эпир вӗсене ялан поддерживать тумалла.